May isa nga lalaki abalikbayan, tinapaltugan di rabii. May ka-22 nga aldaw iti bulan iti Marso. Agarop alas 10:30 iti rabii, napasamak tinasao nga pamaltog. Sadyay may isa nga paginuman iti Barangay 2, Siyudad Tibigan. Naaman ati biktima, ket ni Antonio Ragasa, agta 2024, addaan ti asawa, agnaed iti Barangay Paratong, Santa Catalina, Ilocos Sur. Ni Deputy Chief Maximo Taclas, tinakasarita ti press corps, mainaig tinasao nga pamaltog. Idi masidig kami di jay crime scene. Di ayan ti table na, di nagtugawan na. Di in-order na nga Red Horse nga inumin na, hampay nga nabawasan. Hampay nabawasan, so kaya nasawen, katugtugaw na launay. Di kadwa na, mapan kumapay laang mangpindot din ti video kaya tapno ti kasta agkanta. Tadi ti nga call spot kaya pagkakantaan, pag video kayan. Idi sumangpet di jay, addan dagiti daduma nga customer di jay. So pakairamanan dito masuspetya. Idi sumangpet da, nalabsandan dagiti duwa, nga adda di jay, nga umininom ti Red Horse. Kaya idi sumangpet da di jay, dagiti duwa, nga masuspetya, insigida nga napanda nagbayad, kalpasan nga nakabayad da, sagisa da lang nga beer tininom, di Red Horse, kalpasan nga nakabayad da, inasigan da, di mesa imasidag, di mesa bimaba, inasigan na di victim, sana pinutukan nga sigod, di ulo na. So ti insigida nga nakatamaan na. Awan iti napasamak nga altercation, awan ti napasamak nga gulo, awan ti napasamak nga sinungbat, awan ti napasamak nga posible nga dahilan tapno ti kasta ket mapasamak di panang paltog da dijay. So kay nasawen haan nga DJ Riri, haan nga nangrugi DJ call spot. No di idi mapan dijay, DJ lang tinangaramidan da di krimen, ngem DJ Riri, da motibo na sakbay pelaan nga mapanda dijay addan motibo na. Pinatas ti press corps nga alaan ti interview ti pamilya ti biktima, ngem nagketked dagitoy, addaan amak iti napasamak ti kabagyanda. Ngem kadagitoy nga panawen, haan pay lang ammo iti husto, motibo ti panakapaltog ti nasao a biktima. Ti PNP Bigan, ket naganetget ti panagim-imbestigami, so makita yo adda kami ti area nga palpalo up ti napasamak di rabi nga insidente. Kas makita yo nga kaya't mi nga masolve ti aming nga kabaelami no nyaman dito nga motibo ti panang paslang da kanya na. So kaya't mi nga ipaay ti transparency investigation nga natin da pagdurdurasan na. So, may palagip ati biktima, ket nagkapud sa Jerome, Italy. Ket upat nga aldaw na paylaeng ditoy. Sigon ti police report, agtultuloy pay lang ti investigasyon ti nasao nga kaso. Ket no addan tuman pagdurdurasan na ket maipakamunto anadaras kadatayo. Para iti press corps, Ryan Pardo.